Hello, hello, guys, nan ṭha hna maw? September nikhat zanglei thawngchimnak kan tong ṭhan hna. Hmasa bik ah thawngpang chung kan luh hlan ah le a dang ka van chim hlan ah September thla na chuahpi mik cunglei a rami Pathian sin rami hnangam daihnak lawmhnak nan cungah tlung sehlaw Pathian nih cuhlan an zohkhenh hna bantukin a tang rihmi ni le caan le thla le kum ah i zohkhenh cio hna sehlaw a thluachuah za he a vel ngeinak tangah lam in hruai ko hna seh timi kha wish ka van i tuah hmasa duh hna. E zei si poah ah tuzanglei kan ruah dingmi hi pakhatnak ah tulio Chinram ah a ummi Chin mipi kan ralring a hau taktak timi kha kan ruah te hna lai i a pahnihnak ah CDF Mara le MDF Mara karlak kahdohnak a dai chung rih. MDF le AA an ṭangṭi timi kha official tein amah CDF Mara lei in spokesperson pakhat nih mipi sinah thawngthanhnak tuahmi kha tuzaan lei kan ruah te hna lai. Cun a pahnihnak ah Malaysia kalh ai thawmi Myanmar rammi minung 50 Thailand ah tlaih an tong ṭhan timi kha thawngpang kan theih. Thawngpang chia ka van theih ṭhan. Kan Chin mipi nih an tawnmi. Cun a pathumnak kan ruah te dingmi cu Demoso peng Nongtong i khua kahdohnak ah sac 15 an thi. Meithal zong tampi an lak timi kha thawngpang kan theih i mah point thum hi tuzaan ah kan ruah te dingmi a si. Tuzaan lei kan ruah te dingmi a si. Thawngpang chung ka luh hlan ah ka chim tawn bantukin nifatin Laiholh tein thawngpang theih pin nan duh ve ahcun kan YouTube channel hi subscribe le tuah ve timi kha van chim chih zong ka duh. Zei si poah ah thawngpang chung ka lut hna lai i pakhatnak ah mipi hi ruah ding in tuzaan lei ah kaa thimmi cu atu lio Chinram chungah a hlei in Falam peng le Mindat Kanpetlet hei ti Matupi lei ah khin Zack Fighter Wave 12 pehzul tein a kai i Paletwa peng hei ti Mindat peng sorry Mindat peng hrawnghrang ah bomb a thlak timi thawngpang kan theih nizaan tini hrawng ah. Cun keimah ka tlawn lio zong nizaan kan hnulei zarh chungah khan keimah zong Chinram ah ka tlawng i Laitlang hmun cheukhat ah ka kal Falam peng ka kal tikah ka cungah Zack Fighter siseh wave 12 tete a zuang ngai. If kanmah Laitlang lei or chaklei Chinram ah hin cu bom cu lawlaw siseh a thlak rih lo. E zeiruangah dah tikhan Zack Fighter le wave 12 kha ai chawk ti ahcun ngiatthlainak a tuah. Khika zawn ah bom ka thlak ah a rem hna. Khika zawn dah bom ka thlak hnga timi kha wave 12 si ah Zack Fighter si ah a van zoh ta hmasa. Ningkhat hnih a zoh hnu ah bom a thlak tawn. Cu hlan ah thil a kal dan. Le ka zawn zeidah chim ka van duh ti ahcun atu lio Zack Fighter le wave 12 te pawl a zuan ngai caah mipi nan cungah thil pakhat a can sual lonak ding caah ka van chim duhmi kha si i ralring te um law fimkhur tein rak ṭhu dir ung timi kha tuzang lai Chin information Chin mipi sinah ca ka van i duhmi hna a si. Atu lio kan dirhmun hi a ṭha lo. E, mah ka chim ruangah khan nan thinphang selaw nan ralchia seh, lungrethei um um u kan tinak hna si lo. Nan lungre thei hlah seh, nan thinphang hlah seh, fimkhur te tu ra um u law Pathian tu nih an ven ko hna lai, Pathian tu kha rak bochan ko timi zong kha chimchih ka van duh. A cang sual lai ti ka phan tuk caah nan cungah mi Aung Hlaing nih thil ṭhalo a tuah sual lai ti ka phan tuk caah zawnruahnak le dawtnak he ka van i cahmi hna kha si, ka van chim duhmi kha si. Keimah nih ka ka ṭhut hmun in ka theimi thawng si loin kan hnulei zarh keimah khual ka tlawn lio zong ah khan ka cung i Zack Fighter hei ti Wave 12 ti pawl kha a zuang ngai caah khan mipi mi Aung Hlaing nih hin thil ṭhalo pakhat khat Chinram chungah a tuah khomi a si i a tuah sual lai ti phang ah thawng kan thanhmi hna kha si. Okay, si cu kha bia ṭhip phun ah va ka si sehlaw atu cu kan timi chung ka lut hna lai i CDF Mara le MDF karlak kahdohnak kong he pehtlai in thil a kal ning le atu an dirhmun kha amah le CDF Mara lei i spokesperson nih a chim ning in ka van langhter lai i amah nih a chim ning tein kha ka van rel hmasa lai i a hnu ah thil sining te kha hrilhfiah awk a ummi kha ka van hrilhfiah ṭhan te lai. CDF Mara le MDF karlak kahdohnak a dai chung rih. MDF le AA an ṭangṭi timi ka thawngpang amah lei nih ṭha tein mipi sinah thawng an thanhmi a si. Ka zawn te han zeidah chim va chim sa ka duh ti ahcun MDF le AA an ṭangṭi lo tiin online cu media pawl nih an ṭialmi le mipi sin an thanhmi tete kha a um. Lai kha cu ka van pe te lai i mah kong he pehtlai in zeidah a chim rih an pe chap timi kha ka van rel hmasa lai. Chinram Thantlang peng Mara hmunram chung i CDF Mara le MDF Mara karlak ah a cangmi kahdohnak cu August ni 20 le ni 20 le ni 9 thawk in nihin ni tiang a dai rih kong CDF Mara ṭuanvo ngeitu nih nihin September nikhat ah an chim. CDF Mara Mara in chimnak nawlngeitu nih cun August ni 20 le ni 9 thawk in nihin nihin ni tiang cu kaphnih karlak kahdohnak a um lo. Anmah lei in a thimi le hliamtuarmi an um ruang an um ruang zongah a dai chung hi a si lai tiin kan zumh. MDF le A nih rallam an an rak sial an rak sial ruangah kaphnih karlak kahdohnak a chuak hi a si. AA an i telnak kong hi voice record zong in kan ngei caah kan chimmi hi a si tiah a chim. Cu pinah Mara ram hmunram chung i Mara hriamtlai phu kanmah le kanmah le kanmah CDF Mara le MDF karlak i a cangmi buaibainak hi daihter in rualrem tein kan um khawhnak hna CDF MDF nih CDF Mara headquarters hmunram chung in an chuah ahcun ramdaihnak ser ding in kan cohlan peng ko hna tiah CDF Mara ṭuanvo ngeitu nih cun an chim. A tanglei ah vun pe chimmi kaphnih karlak kahdohnak a um lonak hna AA hi an kirter i anmah MDF zong an headquarter lei i an kir ve ahcun kaphnih karlak ah kahdohnak kong minsen thut ding in kan cohlan peng ko hna lai. Nihin tiang AA an sawm pinah an hramthawk an hramthawk ah khan cun CB zong an i tel nain atu cu an i tel ti lo. A hlan cu hlan zong CB nih an bawm hna timi kha an chim pinah an tel ti lo. CDF Mara headquarters kan lak lai tiin an rak an rak kai caah kannih zong nih kan ngaithiam kho ti hna lo i kaphnih karlak buaibainak a chuah hi a si tiah CDF Mara i chimnak nawlngeitu nih cun a chim. A tanglei a van peh chimmi a luancia June ni 14 thawk in Chinram Mara hmunram chungah Chinram cozah chungtel IMC, CDF Mara le Chin Brotherhood chungtel MTC, MDF Mara karlak ah kahdohnak a chuak tiah theih a si. Hi ka zawn te hi zeidah hrifiah ka van duh ti ahcun an chimmi kha cu nan thei dih cang ko i ka van rel dih cang ko i ka zawn zeidah van pe chih ka duh ti ahcun AA le AA AA na tel lo timi kha si. CDM Mara le MDM Mara karlak i kahdohnak ai thawk ka in khan tu CB media le AA media pawl nih khan AA aa tel lo. MDM Mara hmunhma hmunhma ah CDM Mara nih an va kah hna timi kha online chung ah an phuan i an aupi, an khuanpi. Le a autu le a khuangtu le a chimtu pawl kha Malaysia lulak ah ralzam pawl le Singapore hei ti Mizoram, Delhi ti pawl ah ralzam pawl lulak nih khan online chung i CB le A an ṭan tuk caah kha lih thawngpang kha mipi sin an thanmi kha si. Khakha cu a ṭha tein theimi si. I keimah nih ṭha tein thil sining zong The Chin Information ah ka langhter dih cang. I AA na tel timi kha anmah lei i CDF, CDF Mara lei i a spokesperson a simi pakhat nih voice record tiang kan ngei i timi kha a langhter. Cu lawng si lo nai MDF Mara pahnih an tlaihmi hna nih zong nih khan AA nih a kan telpi timi kha fiang tein mipi sinah an langhter i an chimmi kha si. I zeidah van pehchap rih ka duh ti ahcun atutan kam hnih karlak buainak ah hin CDF Mara cu Chinland Council ah ai telmi an si. MDF Mara cu Chin Brotherhood an si i Rakhan AA Chin Damia Chin Chinmi a kan tlaihhremtu he khin a ṭangṭimi an si. Kam hi karlak thil a cangmi kong he pehtlai in CDF Mara control area le CDF Mara Chinland Council umnak hmunhma ah meithal a puaknak le meithal khu a chuahnak hi a si. AA le MDF Mara nih CDF Mara an va luh hnawh hna i kam hi karlak ah kahdohnak a chuakmi a si. Ka zawn van pehchap ka duhmi cu MDF Mara nih hin CDF Mara hi anmah lawng i an ngamnak ding lam pakhat hmanh a um lo. A ruang cu MDF Mara khi meithal amah te an ngeimi a tlawm a um huaha lo. An officer cheukhat le bang cu air gun pistol khi an thlaih ka theih dih. Saiha lei in an luhpi mi thil pawl zong kha ka theih. Le zeidah chim ka van duh ti ahcun online chung li le hrawhrawl an chimmi kha tuah tak a lang ko. AA nih AA nih a talpi hna timi kha fiang tein a um cang. Le a tang rihmi caan zongah mah bantuk thawngpang tete li thawngpang tete aa tel komi aa tel lo hei ti, aa tel lomi ai tel hei ti pawl thawngpang tete kha Chin mipi nih kan hrial khawhnak ding ah le thawngpang fiang hin khoika in dah a chuah? Zei atu le media tampi ah an um cio. Zei media nih hin thawngpang dik hi an chim i zei media nih hin dah li hi an chim timi kha Chin mipi nih kan thei i kan thlen thiam a hau. Atu si loin an chimmi paoh kan zumh ahcun kanmah le kanmah kan hrem kha si ko. E thawngpang dik le thil thawngpang hmaan theih peng nan duh ahcun nanmah nih pakhat media nan ngeimi le a chim in ngei tikah a chimmi kha thaizing le kip aa thleng peng la. Anmah nih tete an ngei fawn la lo. Li chimmi pawl cu. A chimtu pa khika cun dah na um va ti ung law a umnak na chim an chim hna ahcun yan umnak zei thong mah thawngpang zei ti na thei na mit in na hmu maw na kut in na tong maw na Chinland information bantukin a hmun ah nan kal maw timi ka bia hal ko ka ka fiang cem. E van chim ka duhmi cu ka le MDF Mara le CDM Mara karlak kahdohnak kong pehtlai in van pe chap ka duhmi cu lawlaw se cu a dai i kei ka hmuh ni ahcun lawlaw se cu van dai hmanh selaw tuchun tuzang lei si lo sile thaizing hrang cu kahdohnak chuak ṭhan lai. A ruang cu MDF Mara le CDF AA lei hliamtuar le thi an tam cang. Anmah nih ambush an tuah hna caah CDF Mara nih ramvaipa bantukin ramvaipa cu sakhi a kah ding ahcun amah nih a bawh. Sakhi a chuah tikah a kah. Cu ve bantukin AA le MDF khi sakhi a tahchunh awk an si. Sakhi cu a van chuak i ramvaipa nih a kah tikah a khen i a thi inn ah a tlunpi. Cu ve bantuk atutan kahdohnak hi Mara ram CDF Mara Chinland Council chungah aa telmi hna hmunhma ah kahdohnak chuah caah AA le MDF nih an va lu hnawh hna mi si. An va lu hnawh hna tikah CDF Mara nih thawngpang thei dih an ra baw hna. An ra baw hna tikah hmawchi an ra ṭhuat hna tikah thi le hliam an tamnak an si. Khattelei ahcun mipi zong a khuaruahhar awk si. Ziah AA ṭhawng tuk an ti lo maw? Tluk in an thi, ziah tluk an sung nan ti men lai. A ruang cu anmah nih ambush an va tuahmi hna si anmah nih an va kal hnawhmi an va kal hnawhmi hna a si caah CDF Mara nih an ra baw hna i an ra ṭhuatmi hna kha a si. An ṭhuat tuk hna tikah an hnu an kir ṭhan peng. E thazaang tu a tla tuk ve cang. Cu hlan bantuk a ṭhawng ti lo ka rak chim peng kha. I zei si poah ah zeidah chim ka van duh ti ahcun atutan kam hnih karlak kahdohnak hi lawlaw se cu amah le CDF Mara sport spokesperson nih cun mipi sinah lawlaw se cu a dai a van ti ko nain AA le MDF timhtuahnak kha The Chinland Information ka hngal caah rauhhlan ah kahdohnak kha an pehzul ko lai i kahdohnak he a kal ṭhan lai timi kha chim ka chim ka van duh. CB nih cun CC hmunhma lak lawng kha an rian ah a tangmi si cang tuah. An nih an timi operation cu a dih cang. Myo Hlan he pehtlai in. Asinain atu ah a tang rihmi cu sac ralhrang nih ruahlopi Mindat Kanpetlet, Paletwa ti pawl a van nam lo ahcun sac ralhrang an umnak hmunhma a phan lo ahcun AA le CB nih CC hmunhma le control area lak le ka cu pehzul ah an kalpi lai timi zong kha tuzaan lai mipi sinah van thanh chih ka duhmi a si. Okay, so cu pahnihnak ka lut hna lai. A pahnihnak cu zeidah a si ti ahcun Malaysia kal ai thawhmi Myanmar ram mi 50 leng Thailand ah tlaih an tong ṭhan timi kha thawngpang kan theih. Mah kong he pehtlai in thawngzam hna nih an langhter ning a tanglei ah Laica ka vun rel hmasa lai i hrifian ah ka vun tuah ṭhan te lai. Malaysia ram ah rianṭuan ding in phung ning loin kal ai timmi Malaysia Myanmar rammi 52 cu Thailand ram chungah Thailand nawlngeitu pawl nih an tlaih hna kong Thailand thawngzam nih an thanh. Nizan August ni 30 zinglei suimilam 2 le cheu tluk ah khan Thailand ram Kanchanaburi pengkomh chungah Thailand nawlngeitu pawl nih an lunghrinmi motor pakhat cu chekhlatnak tuah ding in an dirter nain a kalh chih caah an dawi i motor chungah cun Myanmar rammi 52 an tlaih hna tiah theih a si. Thailand Thailand nawlngeitu pawl nih an tlaihmi hna Myanmar rammi hna Kawlram mi ti duhnak ah aw rammi hna cu pa 37 le nu 15 tiin minung 52 an si i Malaysia ah phungning loin luh a timmi an si hna. Thailand ram chung i phungning loin an luh ruangah hin ṭuanvo ngeitu pawl nih dantatnak an pek hna lai i cu hnu ah Myanmar ram ah an kuat ṭhan hna lai tiah Thailand ram thawngzam nih cun a langhter. Okay, ka zawn hin thawngpang chia ngai kan theih. An dirhmun in kam hnih aa kal atu he. Kap kha cu Thailand ram ah an tlaih cang hna tlaih an tlaih cang hna caah khan zeiti ti awk ṭha ti lo. Asinain an tlaih hna hnu ah thil pahnih va zoh ding a um rih. Dantatnak pahnih an hmu lai. Pakhatnak dantatnak cu Thailand cozah nih atu Kawlram mi Malaysia ah a thli tein lut ai timmi hna hi dantatnak an pek hmasa hna lai. Thailand cozah nih dantatnak a pek hna hnu ah Kawlram ah an kuat hna lai. Kawlram an kuat ahcun Thailand cozah le Chin Min Aung Hlaing cu a pehtlaimi an si. Min Aung Hlaing sin an phak tiah Min Aung Hlaing nih zeitindah tuar rih hna lai timi kha ruah awk a um rih. Zangfak ngai an si. Lungnuam lo ngai a si. Thawngpang ṭhat lo ṭha a si lo. Zeitindah an cawlcang lai? Zeitluk dah an lungre thei lai timi kha van ruat piak awk a um ngai. Min Aung Hlaing nih atu lio mino a dei ti lo. Nai ah ṭingṭan training kai ṭhan ding in timhtuahnak an ngei. Asinain ralkap an tling lo caah an kai kho rih lo. Atu ah mino innkip ah luhhnawh in pa a simi le nu a simi a dam komi cu ralkap ah lutter ding an ti. Thlanglei ah nawl a chuah cang. Le mah kong he pehtlai atu ah minung 52 an kir lai i 52 chungah a ngandammi an um lai i a dam lomi an um lai. A ngandam lomi cu tangka liamter hna lai i a herh ning in a thlah hna lai maw zeitindah tawlrelter hna lai ka thei lo. A tawlrelpi hna lai ka thei lo. Asinain a ngandammi cu anmah sac ralhrang ralkap training ṭingṭan a pek hna lai training a kaiter hna lai ral a tukter ko hna lai. Hi zei si poah kan umnak cu thlacam bawm hna usih law atu le kan Kawlram dirhmun cu a buai ngaingai. Ram thumnak a ummi, ram hnihnak ummi cozah zong nih nuhrin covo minung nih kan ngeihmi upatnak an ngei ve lo buainak cu. Tahchunhnak Malaysia an phan tikah Tahchunhnak ah Thailand ah an tlaih hna tikah an kuat ṭhan hna zongah an chungkhar sinah phakter ding in khin kuat ding an si. Cu si loin Min Aung Hlaing he an i pehtlaih i Min Aung Hlaing sinah an kuat ṭhan. Zei he dah a law ti ahcun ṭhuhmun in sio va thlak i nga nih zei thei loin a van eimi sio, sio nih kan sawi, sio in kan sio i kan ei, kan sio hnawh kan eimi bantuk khi a si. Min Aung Hlaing nih kawl hau loin anmah Thailand cozah nih an tlaihpiak i tangka an liamter hna, dantatnak an pek hna hnuah Kawlram an kuat ṭhan hna i Min Aung Hlaing nih ralkap ah a chiah hna. I a si khawh ahcun Chinmi kan si ah Laiholh theimi nan nu le nan fanu nan fapa Malaysia kalter le Thailand te pawl le Singapore bai kalter khi atu le ṭih a nung tuk. Atu ca van awl dih rih. Tlawmpal ah election Min Aung Hlaing nih ka kalpi la ti i election ka kalpi la a ti ning te a kalpi i Min Aung Hlaing thil timtuah ning te a kal ko ahcun lam lam a stick thluahmah cang lai. A ciat thluahmah cang lai. Ṭih a nung tuk nan fanu nan fapa caah. Ralkap ah luter nan duh hna lo si le Chin ram ah umter ko hna u. Lothlo ding tampi ko, sipuayi dangdang tete, pawcawmnak ding caah kawl awk tampi um ko. Kan ram a har ruangah ramdang an kal, a dik ko. Sinain ramdang ah a kalmi kan fale kha lampi ah an him lai maw timi kha ruah awk a um rih. Atu minung 52 an tlaihmi hna hi an ca future, no future for them. An ca hmailei ruahchannak um ti lo. Min Aung Hlaing kut ah an phan lai. Ṭingṭan an kai lai an dun duh lo zongah. An phak ka cun Min Aung Hlaing nih a daw ngai hna lai, a dawt ngai hna lai. Ṭha tein a zohkhenh hna lai. A za cang ti tikah ṭingṭang kaiter hna lai. An duh le duh lo zongah ralkap a ṭuanter hna lai i an duh le va thi hna seh, an duh le nung hna seh ti Min Aung Hlaing nih ca ruak ko. Mah bantuk ruahnak kha ngei ko lai. E atu lio kan ram buai hnu ah a buai lio si caah ramdang kal zong ṭih a nung. India ram lei te pawl cu a him. Malaysia hei ti, Thailand hei ti va kal pawl hi atu ah ṭih a nun tuk lio si caah na fanu na fapa kha kei kan duhpiak hna ning in cun nanmah choice nanmah duhthim cu si ko nain lawlaw se cu kham rih hna u law umter ko hna u. Ram nan dawt sile nulepa nih ram nan dawt i ram ram sersiamnak ding caah kan fanu kan fapa i tel hna seh nan ti ahcun anmah lungtho lo zongah hal hna u. Ka fanu ka fapa ram ca rian ṭuan ve ko ca, CNA ah lut ko ca, CDF ah lut ko ca va ti hna u law an duh ahcun nan nu nan fanu nan fapa an lungtling ko ahcun ralkap ah lutter ko hna u. Min Aung Hlaing ralkap ṭuannak in cun Chin ralkap ṭuan kha a ṭha deuh timi kha chim ka van duh. Tuzaan lei Malaysia kal ai timi Thailand ram ah minung 52 an tlaih hna timi kong i pehtlai thawngpang ṭhalo kan theimi cu a poi ngaingai. Zei si poah a ngandamnak ding caah le Pathian a ṭha bik i lam a hruai hna i lam a on-piak khawhnak hna ding caah tuzaan ah tuzaan lei ah The Chinland Information ka bia a theitu le a ngaitu dihlak zong nih kan umnak cio in thlacam bawm hna usih timi kha van chim si ka duhmi a si. Okay, sia cu pathumnak ka lut hna lai. A pathumnak cu Damascus peng Nongtuzi khua kahdohnak ah sac 15 an thi. Meithal zunruk an lak timi ka thawng kan theih. Sac ralhrang 15 an thi i meithal zunruk an lak timi ka thawng kan theih. Mah kong he pehtlai in thawngzam cheukhat nih an langhter ning kha tanglei ka van zoh hmasa lai. Karenni ramkulh Domoso peng Nongtazi khuathar ah umhmun a khuarmi sac ralkap pawl cu tualchung hriamtlai Tangṭi phu nih luhhnawh in an kah hna caah sac ralkap 15 leng an thi i minung 30 leng nih hliamhma an tuar ko. Karenni dothlennak hriamtlai phukomh nih nihin August ni 31 nikhat ah thawng an thanh. August ni 29 zinglei suimilam 10 in zanlei suimilam 3 tiang sac ralkap thazaang 100 leng nih umhmun an khuarnak Domoso peng. Ngongtawzi khua khuathar cu Santong Drone Force Strategy 11 Drones Force DMO Local Drones Force UA, UAV Drones Force KNA Drones Force le ṭangṭi phu hna nih luhnawh in an kah hna caah kaphnih karlak kahdohnak a fak tiah theih a si. A tanglai van pe chap rihmi cu Nawngtazi khuathar kahdohnak ah cun sac ralkap 15 an thi i minung 30 leng nih hliamhma an tuar. Cu pinah sac ralkap pawl sinah sinin MA zunkhat, MA zunli, MA 2 zun zunkhat le MA 3 zunkhat tiin meithal zunruk zong kan lak chih khawh tiah Karenni dothlennak hriamtlai phukomh nih an thanmi an langhter chih. Okay, ka hin atu le thawngpang chia tampi lakah kan ni ca cu thawngpang ṭha pakhat a sim cu zeidah si ti ahcun kan do cu maw mi kan ral an a hliam an thi timi hi a si. E atu lio ah Chinram thawngpang kha van tam tuk caah atu lio Kawlram lei a cangmi thawngpang kha mipi sinah ka van langhter kho lo i tuzan ka van tan chihmi si. SAC ralhrang hi na thei lo karlak ah ka thei lo karlak ah tam tuk tlangcung hriamtlai hna nih an thahmi an um. PDF sinah seh, Karenni sinah seh, cun Lai KIA or a dangdang hna nih an thahmi le an nawimi tampi a um. Mipi sinah kan langhter lo caah ka ra langhter kho lo caah a si. Teinak lei hin kan nai pah ve thluahmah cang ko. Pathian a rem tiah cu teinak cu a rauh hlan zong ka hmuh te ko lai tiah ka ruah. Atu hnu kum khat hnih ah hin hmai kum tu kum hi cu thil hi tam tuk a fiang rih la lo. Hmai kum lei in cun kan Chinram siseh kan Kawlrampi dothlennak hi tampi a thleng te lai i tampi a van fiang ngai ṭhan te lai. Nikum nak i tukum hi a fiang deuh chinchin i tukum nak i hmai kum hi a fiang deuh te lai i thil tampi a thleng te lai i ka zumnak ah tukum silo tukum dongh hlan ah hin cun Thantlang zong hi kan kan Chin ralkap zong nih kan lak piak ṭheo te lai tiah ka ruah. Okay, anyway, tuzang lai kan ruah khomi cu mah vial siselaw mipi nan tha dong nan tha zong dong hlah seh. Na ralkap caah na tuah khomi thil ra tuah law thlacamnak siseh tangka chawva thawn siseh a dangdang in na tuah khomi na ralkap caah ra tuah kho timi zong lungdong lo tein ra ṭang law ra tuah rih ko timi kha tuzang le The Chin Information nih ca chih kan duhmi hna seh. Okay, atu tiang The Chin Information YouTube channel thazang ka petu nan dihlak cawnglawmnak tampi ka ngei. A tang rihmi zong nan thazang pek ka herh timi zong timi zong ka chim si ka van duh. Up here tuzang le kan ruah khom cu mai siseh law God bless you all. Have fun guys.